السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Muhtaram samin, ibá aziya 6 nomboror dors, Durusul Yawmiya, fottidin daily Kuran hadisor ze durus ól pec goronor program raká giyé, barnamej raká giyé, Touhid channelor torfóttu. Ibá 6 nombor sobok óilde Al-amru bi hifzil lisan. To zubanore kontrol goronor befare, nizor zuban mukore to kontrol goronor befare Allah pak subhanahu wa taala ba Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ze hukum diye, yiánor uore. E befare Kuran Corifor moidde aiccé, Suratul Israr 36 nombor ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم. Yani, لا تقل ما ليس لك به علم. Tuáñttu ze jinisor elóm nai, yiánor moidde ete zuban salai no diyo, no hoiyo. إن السمع والبصر والفؤاد. Kiyólla? Han hoóde iín, والبصر suk, والفؤاد dil, ade, كل أولئك كان عنه مسؤولا. Iín beggínottú kiyamotor din sual gora zaibo, iín beggín sualor sommukín óibo, tuáñr muk bondo gorí felibo. Fottek adaye jawarore hoibo, Allah hukum dile mantó fottekkíne aziya no mater de juab diya cúru goribo Allar samne. Ayator moidde hotá buzá zadde ki, ze jinisor elóm nai, e jinisor befare no maton bála, kiya kiyamotor din iín beggíne matibo de ette, tuñí ze elóm sára maitto, yián hoi dibo. Hás gorí córiyotor elómor befare alem ulama ólore e ayator dara bicéc gorí hás hétab gora zar. To doura foijjonto forile añárar uggwá ustad muhtaram, Allah hayate toiyeba dan gorouk, Mufti Jasimuddin sáb Kasemi hafizahullah, fotowa bibagor foila sobok cékor de tuáñra e foijjonto alem accíla, aijja iyór mazé aiccó de nizore nize jahil sabit goríbolla. Yani, doura foille manúic beggún, uggwá alem doura foijjonto foille, íba fottek mozur uore mati fare ba matonnan zimmadari buzé. Tolla honó mosala zodi íbattu fusár loiye de óile, añí no zani, añáttu e befare zana nai, yián hon beci mosiyot, beci kothin. Kiyólla somazor moidde íbar man somman ki óibo, kúnno óibo, izzot somman no táibo buli mone gore. Allah Cék Jasimuddin hafizahullah formaito de, mufti Fotiya madrasar efta bibagor zimmadar. De aziya loti tuáñra yián buziba de, tuáñra jahel, ziyán aziya loti tahkik goríyore foriba, cíkiba, ei befare alem de. Tóile hás gorí alem ulama honó befare, Kuran hadisor befare endilla elóm raká sára, tahkik gora sára, to rewayat ól zana sára endilla juab don, yián beci boro hótara, nizore jonnotor de jahannamor mazkáne tiya goráiyore bafi saiba, hotá yián sóihi óile to jonnotot zaiyum, jaza saza faiyum, bodola faiyum. Zodi golot, kiyamotor din jahannamot za foribó. Ei befare Cék Allama Ibnul Kayyim Jauziya rahimahullah Ilamul Muwakkiinor moidde beci tafsilor sáte formaiye. Háir, aziyar ze mouzu asé, e ayat ibar fore Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hadis corifor moidde formar, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hadis corifor moidde formar, عن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه, Abi Musa Ashari radiyallahu taala anhuttu sabit asé rewayat, Bukhari corifor de Muslim corifor rewayat, قال: قلت يا رسول الله, hode añí Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottu sual goijjí, أي المسلمين أفضل, musolman ólor moidde honnúa beci behétor, beci afzol, fozilot ola, hon musolman? قال: من سلم المسلمون من لسانه ويده. Ó musolman beci afzol, المسلمون من لسانه. من سلم المسلمون من لسانه. Ze manúicor zobanottú, ze manúicor zobanottú, ويده, ar yettu hátottú manúic hefazot táibo, manúicore hefazot rakíbo en no, manúic hefazot táibo. Eni manúicore hefazot rakón, añí honíkkare toklif no don, yián añár elomor moidde asé. Añí fari, don no don yián bosor moidde asé. Há, añár duara ar uggwá manúice toklifot no foron, yián beci kamal imanor sobob óilde de, yián beci boro musibotor hotá, beci hássas jinis. Añí ebe hámica engori soillum, ziyánor duara añár duara maincé toklif no faibo. Yáni añí toklif no di de yián añí zanileo zani ba no zanile no zani, kintu añár duara manúice toklif no faibo. Ar toklif no dir hoile, hoile añí manúic uggwáre toklif no dir, hoile yián no dir de yián añár elomot asé. Etolla hádis corifor moidde ki hoiye? من سلم المسلمون من لسانه. Zar zobanottú ar hátottú manúic hefazot táibo, honíkkare hefazot rakíbo yián no, hefazot raká yián gom gorí agor jinis, asan jinis. Honó manúic nizor hórkat giyattú ba izattú hefazot tákon, yián boro jinis. Tóile ar uggwá hádisor moidde, ibá yó de Buhári Muslimor hádis, Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttú sabit asé, أن سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول, de Abu Huraira rodiyallahu taala anhu Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore hoiyé de endilla fúinne, إن العبد ليتكلم بالكلمة ما يتبين فيها. Ode, Allar bonda, ze honó uggwá Allar bonda, ليتكلم بالكلمة, honó uggwá cóbdo takallum goijjé de óile, zubanottú neelaiyé de óile, ما يتبين فيها, zibár uore ibá gour fikir eddur báfa sinta no gore, to يزل بها في النار, ziyánor duara jahannamor eddur dure zaiyóre foribo, de أبعد مما بين المشرق والمغرب. To eddur dure, eddur dure zaiyóre foribo, zeddur niki duniyar mocrik edde mogribor dormiyanor moidde fasela asé, to fuk edde fosimor dormiyanor moidde zeddur fasela asé, eddur fasela ola zagar eddur dure zaiyóre foriboi. Zoban sossoronor duara beci dure zai fore. To ei hádisottu yó sabit óilo de, to ki? إن العبد ليتكلم بالكلمة. Allar bonda ókkole maze moidde endilla cóbdo hoó de, ziyán duara ما يتبين فيها, zibár duara gour fikir no gore, ibár nuksan ki óibo, ibár duara hóti ki óibo, kintu ibár duara jahannamor bout dure zaiyóre fore goi, jahannam foijjonto nizai de. Ar uggwá Hozrote Sufiyan bin Abdillah rodiyallahu taala anhuttú ar uggwá rewayat asé, zibá Tirmizi Corifor rewayat. To, قال: قلت يا رسول الله, ibá Hozrot Sufiyan bin Abdillah rodiyallahu taala anhu Allar nobittú fusár gorédde, حدثني بأمر عظيم، حدثني بأمر أعتصم به. Ya Rasulullah, añáre endilla honó ekkán jinis hoói don, honó ekkán jinis endilla hoói don, ziyánore añí mozbutor sáte dóri táikkum. قال: قل آمنت بالله, Allar uore iman ainnós, hoóde yián hoó. Dui nombor mane, ثم استقم, hoóde yiánor uore, Allar uore iman ainnós, hoóde jinis yiánor uore ki ói ták, dóri ták. Imanor zedún lawazemat asé, iín beggúnore dóriyore mozbut gorí ták. قلت: يا رسول الله، ما أخوف ما تخاف علي؟ Ya Rasulullah, eén honó jinis asé né ziyán beci, ziyánor befare añálla buli one beci dhoron? Ze ham añáttu sader óile, to ba ze ham añáttu fagile, ziyánor befare one beci dhor táibo onottú, uggwá ummot hísabe, ummotor ek manúic hísabe, ek fordo hísabe, de eén honó jinis asé né? قال: فأخذ بلسان نفسي ثم قال: هذا. Yar fore Engoriyóre hoó de, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam nizor zoban mubarok dóijje, summa qala, yar fore hoiyé, haza, yián. Yián óilde sobse beci e jinisor, e jinis yiánor dhor tuáñr uore. Tóile e Kuran hadisottú eddur hotá buzá giló de ki zobanor dhor beci. Hozrote Okba bin Amer rodiyallahu taala anhuttú ar uggwá rewayot asé, ziba hozrote Tirmizi Corifor rewayot. Qala, qultu ya Rasulallah, de añí yó Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamottú fusár loiyí, man najatu, nejator sobob ki? Kibáfe nejat hásil óibo? Hon jinisor moidde jahannamottú nejat asé? Qala, amsik alaika lisanak, tuáñr zoban yiánore dóri rakó, kontrol goró. Wal yasa'ka baituk, ade, górore lazim fakaró, góror bútore táko. Wabki ala khati'atik, gunár uore, tuáñr komzuri, ziyán córiyotor hélaf óiye, gunár, Allah edde Allah Rosulor hotár hélaf, córiyotor hélaf honó ekkán ham faa giyé de óile, yiánor uore handó, handani no óile bola zuri handó. To, hode yiánor moidde, e zoban kontrol goronor moidde, arekkán górore lazim fakaró, yiánor moidde, e zoban kontrol goronor moidde, arekkán górore lazim fakaronor moidde, baire zorurot sára baire no neelonor moidde, endilla nizor gunár uore beci handonor moidde, córminda óiyore handonor moidde, hode jahannamottú nejat asé. Tóile hadis de Kuran ayat inottú e hotá buzá zar de ki, háramor moidde wake ónottú hefazotolla buli, to sirif zobanor hefazot kafi. Ni háram, layani jinis, dorhar, bedorhari jinisor moidde to lipto ónottú basibálla buli cúdu zobanor hefazot beci zoruri. Ziyánor duara to háire azim, háire azim, ar duniya edde ahérator moidde najat faa zaibo. Zobanor kontrol goronor duara Allar hañsé bout boro háir faa zaibo, bálai faa zaibo, sowab faa zaibo, ar najatun fid dunya wal akhirah, duniya edde ahérator moidde najat faa zaibo bout dóronor musibotottú. To etolla buli Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame de ki hoiye, yiánor uore, zobanore hefazot goronor uore manúicore beci torgib diye, to utsahito goijje. To وأرشد إلى أنه من أعظم سبل النجاة. Aró e hotá hoiyé de ki, yián nejat faibar, jahannamottú nejat faibolla buli, ba duniyar moidde boro boro musibot ókkolottú nejat faibar bout boro ekkán maiddom. Kuran ayat edde hadisor faida óilde tinnán. أن من تمام إسلام المرء, ek nombor óilde, uggwá manúic mukammal de e hotar forisoy óilde, manúic íba oinno musolmanor befare zobanore kontrol gori faron. Hono uggwá manúic areggwá musolmanor befare zobanore kontrol goijje de óile, íbar befare óiyan óiyan no hoó de óile, tóile manúic íba kamel musolman de, yiánor forisoy. Dui nomboror moidde, za zobanore kontrol goron, jahannamottú basonor ekkán ki? Maiddom, sobob, haron. Tin nombor óilde, manúic jahannamot zaibo honotte en uggwá cobdor duara, zibare íba gom gori ahmiyot no de, eñte zobanottú neelai dibálla. Endilla cobdor duara onek cómot jahannamor faisala óit fare. Allah pak subhanahu wa taala añára beggúnore zobanor hefazot goríbolla toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Video bála laile bec bec saiban, bar bar saiban, ziyánor duara dilor moidde hotá in gañti zaiboi, Kuran hadisor hotá. To ar arekzon foijjonto foóñsaiban. To one subscribe no goron de óile channel inore subscribe gori raiban. Allah onore jazaye khair douk. Ar ze iyar moidde asón, iyar moidde sehet afiyotor sáte rakók. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.